receive a lot of comment. People dey ask me because of how I take say the video end sad. That when I dey chat, I just lost my appetite and I no fit hold my tears. Wetin e mean when you say you get this person who always dey there for you no matter what? Like, even if you dey carry, dey do ayilolo character, but when you just dey call am, e say, "Okay, no problem, no problem." You understand? E just look you, just take you like daughter. Like, if na my daughter, how I go do am? If na all this kind thing, e just take you, e no care. Especially when my mother even dey live, the love wey e show to my mother. This person na e no come too dey strong. May God let her strong in Jesus' name. You go feel bad. I really feel bad for that video. I feel bad. No be say another thing happen, but I feel bad. Welcome back to another beautiful vlog from Santa Maria Island. So guys, una sorry say we dey make this video from bathroom, and happy Sunday to you all. See, this one na how my hair look like after 1 year when I take barb the hair, when I take cut am. And the reason why I cut my hair before, no be say I dey lose the hair or the hair no fine o. If you know me before, you go know say I get plenty, plenty hair. My hair be like Praia people. You know Praia? Somebody tell me one day say, "You be from Praia?" Na I say no, all because of my hair. Then, because I get plenty hair. And the hair, no be say I dey maintain am o, na only shampoo. Then, na I dey use take dey wash am, I go just comb am, pack am, or just weave am, or just go do hair braid, all this kind thing. So e get to the stage last year, na me be this person, if you dey comb my hair, e no only dey pain me say I dey feel the pain for my body o, I dey feel the pain dey go reach my kri. I no know whether this thing, I don first talk am o, somebody say e still dey happen to am as well. I no fit dey bear pain wey dey come with say you dey comb my hair, or let me dey comb am sef, because the hair full and e thick. I no fit dey comb am. Na im make me, I just go. I no even prepare the day when I go barb this hair. I just go salon. I tell the guy say, "Abeg, I wan barb the hair." Tell me say, "Why?" I say, "Abeg, I want to be free." From there, I no even carry money o. Na I call my friend say, "Abeg, bring money come give me. I don barb my hair. I wan pay for the hair." Na he tell me say, "What? You barb hair?" Na I say, "Yes." He say, "Why?" Na I say, "You no know the pain wey I dey receive if I dey comb this hair. So right now, I don dey free." When I barb the hair, people go say, "Ah, the hair look good, e look good." While other people go dey tell me say, "You just look like tomboy with this your hair." Na so the hair come dey grow again, dey grow again, dey grow again. Before I look, e don reach to weave up back. Na so I come dey weave am, come dey weave am up back again, dey weave am. Before I look back, my hair don reach packing. Na I say, "Ah, grow with me, your hair dey grow. Why e dey grow like this na?" And if I turn am say I no dey use, since when I barb this hair, I no dey use any product, because I pack leave my friend, I come move on with my own life. Okay, like una know before, I dey always dey tell una before, I no just come here say I carry my bag come Cape Verde. Na my friend bring me over here. Na im make some people dey always dey say, "Ah, I want to come to Canada." See, life is not easy. Forget about the things wey I dey show you, beautiful environment. No easy o. I always get support o. You understand? Ehen. So before you dey say you dey come, you want because of growth, because of things wey you dey see, grow with me dey do. Hold your pocket tight. Make sure say you plan very well. Because if you no plan very well, if I dey talk am, dem say no. Because e get one video wey I don first make, dem say no. Make I tell una say work dey here, work. See, no work o. No allow anybody deceive you. No, this place na for holiday. And if you wan retire, come and spend your money here. See, I no dey here for that one. So since then, I no really put any product, because before, no be me dey do the shopping. As I dey now, I no know how to shop o. Like, go shopping, do shopping, shopping, shopping. Na now I dey learn am. I go dey stand dey look like this. Wetin I wan pick? Only thing wey go come my mind to pick na to pick banana, fruit. Fitness, milk, all these things wey be say I dey eat, I go pick them. But say come do better shopping for my own self, cream, wetin women dey use, I no go fit do am. So na my friend I dey do all those things before. And when I come move on for life, I no really dey buy all any product say for my hair. Na so the hair just dey grow. But recently, yeah, now I say no, grow with me. Now you got to do all these things for yourself. You got to stand up, do all this. Come go buy the shampoo. Disclaimer, I no dey advertise for you. Disclaimer, I just buy these two. Again, to comb the hair is very hard. Now I come say no, make I go buy this shea butter, coconut curly hair. Now I go buy am. See, disclaimer, I no dey advertise am. Now I go buy am. That one come allow me with the water wey I dey spray, come allow me to comb as well. Una see the up here, I never touch am. E still be like egbo for there. So this one na how my hair look like without I no even dey give am proper treatment. If I come dey give am proper treatment, ah, e go be like, which hair I go use am take describe? Which hair? E go be like Korah sister natural hair. Sometimes when I see Korah sister natural hair, I just say, I wish me dey take care of my hair. Na so my hair for be, because I get hair full, thick, dey still dey long, but me, I no dey take care, I no get time. But now, I got to get time for this hair. And again, for my last video when I upload, I receive a lot of comment. People dey ask me because of how I take say the video end in sad. Yes, the video end sad because I was so happy that day. I dey cook that food, dey taste that pot, make I eat. Although that rice tastes good though. Because of the chat wey I dey chat, I just lost my appetite and I no feel my tears. You know wetin e mean when you say you get this person who always dey there for you no matter what? Like, even if you dey carry, dey do ayilolo character, but when you just dey call am, you say, "Okay, no problem, no problem." You understand? E just look you, just take you like daughter. Like, if na my daughter, how I go do am? If na all this kind thing, e just take you, e no care. Especially when my mother even dey live, the love wey e show to my mother. This person na e no come too dey strong. May God let her strong in Jesus' name. You go feel bad. I really feel bad for that video. I feel bad. No be say another thing happen, but I feel bad, and I go appreciate una when una dey watch my video. Make una put my friend for una prayer. Anything wey be say e dey go through right now, e come back in peace. Na wetin I just dey pray for right now. Even if you no dey with somebody again, forget the good time and the bad moments. Na me, na so I be. I no dey forget those who do me good and those who do me bad. But we just to got to move on for life. Na life. People no dey come your life to come stay. Some come to just come and help you for that period of time. And those of una wey dey ask about my ayilolo, where e dey? You no dey do video according to how I take introduce, how I take promise. Na to say to do video easy. E no easy. The bobo don run o. The bobo run o. E no fit do video, e no easy. Favour, you dey try to talk talk you. I know say some people go dey wonder, abi Favour, yawa don gas, so that na lie o. The bobo run, no fit do video. Na make me just put some video unlisted. Make I no receive too much question. Any video wey we just give una, make una dey take am like that. And I pray and I hope by the grace of God, this new year wey we go enter, I no dey promise o, things go change. Maybe we go, things fit add up or things fit change for the channel. Una understand that kind thing. But for now, anything wey we bring come give una, make una just take am like that. And if una no dey follow me for my Facebook, abeg, Grow World TV, make una go follow me on Facebook with Grow World TV. Make una still dey share my video for them, make una dey like my video so that make we grow the page together. And I go rest my case for here. Thanks for watching and see you all in my next video.